ועלו מושעים בהר ציון לשפוט את הר עשה. והייתה לאדוני שנפחת באפנו
ולשון אשר שמת בפינו אינם יודו ויברכו וישבחו ויפארו וישוררו את שמך מלכנו תמיד כי כל פה לך יודע וכל לשון לך תשבח וכל עין לך תצפה וכל ברך לך תכרע וכל חומה לפניך תשתחווה והלבבות יראו דבר שנאמר קל עצמותיי תאמר אדוני מי כמוך מציל עני מחזק ממנו ועני באביון מגוזלו במקהלות ריבבות עמך בית ישראל שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ובכן השתמע שמך לעד מלכן האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ הנה חנאי אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו לעולם ועיד שיר ושבחה הלל וסמרה עוז וממשלה נצח גדולה גבורה תהילה ותפארת קדושה ומלכות ברכות והודעות לשמך הגדול והקדוש ומעולם ועד עולם אתה ברוך אתה השם מלך גדול ומהולל בתשבחות אל ההודעות אדון הנפלא וריבון הנשמות ריבון כל המעשים Ah!